Kira-kira, Pak, biasa kita tama kamarae, massumpajang loro, dua rakanna, tapugau. Apa? Apa? Kan de kata mitaki to, de kata, laleng kamarae de kata, de mitaki. Biasa ki kada, aja napatanraka dua rakanna. Biasa ki makkoro. Eh? Yakin ada nangka? Toh? Iya. Iya. Atau ibu-ibu e, tenai. Ibu. Biasa ki ramalang iye, mapallassoe, pada kaladdaki pole pasae, pole massappa dan sebagainya, mapalakka lagi. Biasa ki, Bu, tapugau, malaki iwai sikaca, tama kamarae, nappa tagoncing, nappa minung laleng. Biasa makkoro kira-kira. De nangka. Pakkutanaku. Magi, Pak, de tasarai massumpajang loroki dua rakanna. Na de tau mitaki tu e. Lalaki kamara itu leleta tu e. Magi de tasarai, Bu, tama kamara minung. Nappa takunci, de tau mitaki. Aga kira-kira bettuanna iya? Ah, aku ni. Jadi syariatna to? Patanraka di? Patanraka syariatna iyaro. Magi na de tamelo rubai dua rakanna, pada tu mitaki. Syariatna puasae, mapparenni. Magi de tamelo minung laleng tu mitaki, syariatna iyaro. Kira-kira aga lise'na iyaro? Aga hakikinna iyaro? Berarti napagguruki maga iyaro? Sempajangnge, nang iyaro. Berarti napagguruki? Ibu? De tamelo minung, berarti napagguruki puasae, maga? Napagguruki malempu. Toh? De tamelo rubai dua rakang apa? Nitaki Puang Allah Ta'ala. Nisse Puang Allah Ta'ala. Berarti napagguruki sumpajangnge malempu. Petuah Bugis, cahaya iman di hati. Setiap pesan menyinari langkah hidup ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala, wa khairal hadi hadi Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha, wa kullu muhdatsatin bid'ah, wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah subuh yang senantiasa muliakan, rahimakumullah. Alhamdulillah, sininna pappujinna punna Puang Allah Ta'ala, salawat dan mappassalam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Bapak Ibu, upappai idi engka pasilennerengngi sempajang subuhta dengan berjamaah. Dua tu maladde rogiki narekko de'ni papole, ya, sempajang berjamaah. Ya. Ya, sempajang subuh terutama. Kada magi, yaitu subuh, makkeda Nabitta, "Man shalla subha fi jama'atin, fa ka'annama qama al-laila kullaha." Nigi-nigi massempajang subuh berjamaah, maka pada massempajang siwenni bujur. Ya. Kemudian, kata Nabitta, "Man shalla subha fi jama'atin kana fi zimmatillah." Nigi-nigi massempajang subuh berjamaah, maka engka itu lalenna jaminanna sibawa tanggunganna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, narampi-narampi sedia dasarna makkeda nigi-nigi bacai Allahumma ajirni minan nar. Wekkepitu, ya, ko pura massempajang subuh berjamaah, ya, namate ro essoe, maka dijamin bebas dari neraka. Ko magaribi tosi, nah, magaribi. Pura massempajang magaribi berjamaah, nappa ibaca ro kata Allahumma ajirni minan nar wekkepitu, ya, maka namate ro wennie, maka dijamin, ya, bebas dari neraka. Itu hadisnya sahih. Jamaah subuh rahimakumullah. Itu kawata Bapak Ibu, ya, dua hal yang tidak terpisahkan. Iyanaritu kareba mappakario-rio sibawa kareba mappakitau-tau. Padahal bulan Ramalang, mingaladda tu ditengkalinga, ya, haddasa Nabitta mappakario-rio. Ya. Yaddampeng dosana, tabbuka pintuna suruga, itutu pintuna neraka, ikalo sitangnge. Iya, betul. Ya. Tapi di balik itu mega to haddasa mappakitau-tau. Contoh, nasibawani bettuanna. Mega to mappuasa, tapi degaga napole pole puasana, sangadinna lupu nadakka. Baik. Wedede. Kemudian mega to mattarawe, degaga napoleang pole ri tarawena, sangadinna cakkaruddu. Awe, aga napale pegau. Loki mattarawe tapi degaga palanna. Cakkaruddu bawang poleang. Saya analisa Bapak Ibu, masigi-masigi. Salah satu wedding passabarenna na de'gaga palanna ko lao masigi mabbere jama, ya, termasuk mattarawe, nasaba ko lettu masigi maccuritai. Marema. Pada pasa monri. Ya. Tapi alhamdulillah, itu rakko masigitta, ya, amammu ita. Ya. Itu gak dega mengangu. Ya. Tapi masigi saliweng, oh, mega. Ya. Marema maccurita, makkunrai munri. Ya, tapi tania alhamdulillah tania tokkoe. Ya. Bahkan mabbanni tauwe maccurita mopi. Pura to mabbang maccurita mopi. Ya. Lettu ko diolo engkaling-kaling sorana. Ya. Jadi, pasaki ibu-ibu, alhamdulillah, ya, de to namarema koe. Mamo, alhamdulillah. Yang kedua, ada kesalahan yang mungkin sifatnya umum. Terutama tabe di makkunraie, pa iyaro wita rata-rata itu makkunraie. Hampir degaga bapak-bapak makkua. Makkampling onroang. De to lokka masigitta. Makkuai? Awe. Pappesau, pappesau, pajai, pajai matu makkampling, de wedding. Iya. Itu kesalahan besar dalam masjid, ya. Makkampling onroang. Tapi ijaro wita makkunrai makkua. Iya, makaka iya toni kapan na iyaro Nabitta tu na ilis pammeraja na leccellengi neraka, Nabi makkunrai laleng. Kaka, oh, iya na kapang itu. Apa, degaga masigi untuk bapak-bapak makkampling onroang, hampir degaga. Onroang nami ko ibu imang siapa, si pakante, oh, iya, iya, iya. Atau ko engka rekeng bapak-bapak, senna uzur ni to, engka kaderana ko sudu, paling makkomiro. Apa je munri, Pak? Tabbal ami terus sejadanna. Degaga pitaunna. Itu kesalahan besar dalam masjid, Ibu, ya. Aja na malampe cerita ya, Pak, puasa ki. Apa, dia pernah ceramah ya, belum kajian, belum kajian, apa pengantar ya, depa. Ya. Itu ya, dosana paling tidak dua. Nomor siddi, marepe iyaro pettu jamae, pettu jijie, nasaba degaga punna sejadangnge. Iya. Marepe iyaro pettu jijie. Apa degaga tu melo monroi sejadanna, apa kada engka punnana. Diapu gagai pettu jijie. Nasuroki Nabitta sanna, parapa jijie, na diapu gagai. Man wasala saffan wasalahullah. Nigi-nigi sambungi jijie, nasambungi pammasena Puang Allah Ta'ala. Wa man qata'a saffan qata'ahu Allah. Nigi-nigi pettu jijie, Napattui pammasena Puang Allah Ta'ala. Karo? Jaji ko napattui jiji gara-gara sejadanna, napattuangi pammasena Puang Allah Ta'ala ri alena. Yang kedua, itani gare, ko engka ibu-ibu sitta lo masiji e. Ya, loro kasi tudang riolo. Ternyata, beh, ponno ri je. Dari mana pi? Maka ibu-ibu masitta engka iye, ya, terzalimi. Izalimi pole ko sejarah maneng iye. Na de mana punnana. Semestina engka topaki nappa tapabbal sejadatta. Iya pale ko de tulle bembellengngi melo lisu. Ko lisuki melo siji talappin tappa tataro monri. Tataro ko sonro sejadangnge. Ya. Engka matu nappa talasi, nappa tapabballasi. Kenro-kenro tadapi. Masitta-sitta ki engka, yolo-yolo ki. Matengnga-tengnga ki, muri-muri tokki. Makkoro ko masigi. Ih, masigi e, dega punna. Adi? Ibu? Tapani? Ya, jadi dega matu kapelu ramatu. Mega rata-rata engka ro engka terko as Juma. Ya, seperti kata betul Juma. Wih, makkalirang ibu-ibu tama siji. Memang magi ro ibu monro magi na kalau tama. Kedana Ustaz, loi makkapling onroang. Bah. Salah, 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 dina wedding, salah. Ya. Engka to pura tu masigi, nasa Ustaz, okko masigi e, wenni pertama Ramalang, nakapling memang lettu malappa tau. Bah, tadi wali orang apa itu? Ya? Dena wedding. Itu kezaliman besar dalam masjid. De cegga takkattai, na sebalikanna mi. Pasala carata. Iya to pa tapabbal kaki. Jamaah subuh, rahimakumullah. Makkohe. Kusse rahasiana, kuruntu rahasiana, magi napoji makkapling onroang. Aga rahasiana? Supaya tuli sideppe besti-bestinna. Namanya maccurita. Makkomiro. Apa sideppe gai bombe'na? Berarti aku. Oke, jamaah subuh rahimakumullah. Oke, saya masuk kajian, ya. Napa pengantar ya? Tapi aja malampe. Ya, singkat saja insya Allah. Kira-kira Bapak Ibu ko kutanaiki. Ya. Ini saya ceramahkan dalam bulan suci Ramadan ini karena ini penting. Kira-kira ro puasata iye atau sempajatta atau mungkin pakkasiwiangnge, ya, hajjita, umrata, sekketta. Kira-kira Bapak Ibu, nah tarima niga Puang Allah Ta'ala? Yarega na de? Eh? Tadi Pak, kira-kira sempajatta atau puasata, iye, natarima ni Puang Allah Ta'ala? Ya? Ibu-ibu ya? Ibu, itu matinro kan? Iya. Insya Allah nih. Makanya, ini yang kita bahas. Ya. Paling tidak Bapak Ibu, ya, ilalenna agamata iyewe, engka tellu passaleng de nawedding massara. Ya. Ada tiga hal yang tidak bisa terpisahkan narekko melo kitarima pakkasiwiatta. Persyaratanna. Iya ko de salah siddinna itellue, aja tatajang tarima pakkasiwiatta. Amo ke syarat makkada insya Allah itu diterima. Jamaah sekalian. Nomor seddi, akidah. Ya. Ijo le pakessinge. Akidata, teppe'ta, keyakinatta. Bapak Ibu, iya tompai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, degaga tu pakkasiwiang nappalettukeng Nabitta, lebbi riyolo sangadinna, iyaro jolo, pakkasiwiang teppe'mu jolo. 13 taung Nabitta ku Mekka maddakwah. 11 lebbi, hampir 12 tahun Nabitta ku Mekka maddakwah, degaga naddakwah, depa gaga sumpajang, depa gaga puasa, depa gaga sekke, depa gaga. Iyaro bawang sompai Puang Allah Ta'ala aja mupadduai. Ijaro kalimat la ilaha illallah. Jadi, siddimi tu dakwana Nabitta ko Mekkah selama hampir 12 tahun. Sitaung mani lebbi cedde, melo nasalai Mekkah Nabitta lao ri Madinah, nappa turung terjadi peristiwa Isra Mi'raj. Kada Puang Allah Ta'ala, "Man amila salihan min dzakarin aw unsa wa huwa, man amila salihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Ya. Barang siapa yang beramal saleh, nigi-nigi tau makkamala madeceng, orani yarega makkunrai, wa huwa mu'minun, syaratna, ye, iyana syaratna, ye. Wa huwa mu'minun, dia dalam keadaan beriman. Makessingpi teppe'na. Ya, iya ko makessingni teppe'na, naseng Puang Allah Ta'ala, "Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Maka kami akan berikan kehidupan yang thayyibah di dunia maupun di akhirat. Kero, tapi syaratna, wa huwa mu'minun. Mappuasae. Niga tu wajib mappuasa? Temateppe ini. Maka, narekko de'na makessing teppe'ta Bapak Ibu, ya, percuma ki suju esso wenni, percuma ki mappuasa, ya, narekko masolangi teppe'ta, maka de'na diterima. Manassani. Aga riaseng pakessing teppe'e? Keyakinatta, ya, uppanna namasola teppe'ta, ipauni ro sempajang, ya, ipauni ro sempajang, aga ro teppe'ta sempajangnge, kegaro, ipaui makkada, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Keke. Sesungguhnya salatku, hidupku, matiku, lillahi rabbil alamin. Puang Allah Ta'ala missengi. Ya. Idi manami Puang. Ibadah si makkada, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Idi mi pokku sompa, idi tomi konro mello tulung. Coba gare. Tuli pau ye. Tapi apakah sicocokni pakkakuatta? Sicocokni kedo-kedotta saliweng? Ipoi aya'e, ya. Ibaca jenangnge aya'e, tapi engka mopi laleng hatitta tuli mitau. Ya. Contoh, Be, sipungaku lokko ro kuburu'e, mappaleppa-leppa, maggere-gere, menre-menre dallekku. Kae. Jaji dena napappesau iyaro, tuli karo mappaleppa. Maggere-gere. Apa ko napappesaui, makurang dalle'na. Berarti ketergantungan dengan kuburan, ya, lokko mappaleppa-leppa, supaya meni dalle'na, berarti masolani teppe'ta. Uppanna massumpajaki, mappuasaki, mahajjiki, na tapuka moto iro senna, mappaleppa-leppa kuburu'e, iya gunana, masola teppe'ta. Iya. Ada sedikit ko tu skeje, ko loki matiro apa sana? Tu tembus anu, penjara. Ko tu asi bulu-bulu, pada wita ka koro, ai, ono masoro-soro kapa je iya? Eh? Iya. Pangko koro wita ya si pada ko ya tak kiro, batu kapa jaro orang ati. Wah, tadi tu orang anu iya orang atiku ya. Iya. Karo contona. Contoh kedua, ya. Mohon maaf, tuli engka mopa iyaro laleng atinna, ya. Kada iyaro lase anakna nasaba engka jepe'na ri salo. Magi je nengka tau sana memana buaja. Memana puarang. Linrung. Awwe. Degaga lalenna tau jajiang senna. Puarang kada, matappa kaja ustaz, sebab kuita iyaro. Kuita iyaro puarangnge, beh, nepa nanae. Maccule-cule. Matappa ka, matappa ka iya. Awwe, kasina. Pakko iye, aja nang cerita. Ya. Mohon maaf, niga pemmane lapong indo. Nitang iyaro puarangnge, massu. Kete puarangnge. Wettu jaji la, anak orang to? Engka nitang massu iyaro, engka to anu massu. Nitang massu iyaro. Awe. Satu. Yang kedua, magi pale nama bassa. Oke pale. Jadi ko engka anak sibawa macculi sibawa anak cokie, to, biasa atau anak asuki, berarti anak to iyaro. Pasti tu engka anak to, napoji coki-coki to. Jadi iyaro cokie, anak to. Iyaro apa, asue, ko siccule ronnae, berarti anak to. Dua. Yang ketiga, magi makkoro. Ah, okkuni he. Minal jinnati wan nas. Engka sejjing. Iyanaro jingnge marasuk korosenna puarangnge, marasuk korosenna buajae. Apa engka to nangka kuka Almunawi were makkatobba. Masih iya katobba, engka jamaah, Ustaz, ai. Mateppe, mateppe na iya. Magi kuitero sana terus salo menre birna sana salo e. Kada iya ko anakku iko enre ko mai bola. Iya ko tania adekko. Be, menre tonga. Menre bola e. Matappa tonga ka Ustaz, kada anak tonga pa menre. Awe, okkoni lagi jingnge. Okkoni jingnge. Kau labat no. Bapak Ibu, singkat cerita aja nama lebih cerita, uppanna engka iya, engka iya kinata kadang kanana ri salo, na burang boco-boco ya, si burang ranjang-ranjang biccu, na taruh boco-boco, ridi, na taruh lampu-lampu cella, ai paja ini. Masoleng teppe ta. Ya. Mohon maaf kalau ada komplain. Ya, silakan Bapak. Panasan ya tu. Dua. Contoh ketiga. Iyaro soleng teppetta, iyaro ko iyaro masahoro e. Ya, iyaro marigaga. Yang ketiga, apa iya, mabiasa ka yolli makkoro. Biasa ka. Wettukku ko Tiga Berlian. Loi, senna, bola kette, bola, bola, bola. Ustaz, duppake lo bola. Iya, lona. Sibuk ni wita ro indo anak-anak malolisu tama laleng. Langatikku, posibona ro langatikku ro. Iya. Ipura baca, lettik saliwa ilaleng, Ustaz. Kaka, agi laleng, kaka posibola, kaka, oh, pura nyonnang. Pura pasi jama. Kuani, kuani tu. Makko iya, idi poga sarae ko engka molli ki pakkuani ro. Engka laleng posibola, kada purani, na purani, purani pasi jama. Supaya monri de na pugawe. Iya. Atau kada engka ke laleng, kada engka. Pasti saliwa koe. Sisa dibaca. Toh? Oke, nulle kamu kuta kai magi na sala iyaro ko pasibolai. Oke, sedikit cerita satu. Kira-kira iyaro pugaui. Nasaraga kira-kira sekali-kali aja nakko pasibolai. Sekali-kali taroi ko lego-lego. Sekali-kali ko televisie. Sekali-kali ko ruang tamue. Nasaraga kira-kira makkoro. De tu gampang, musti koropi pasibolai. Ya nasara musti koropi. Berarti de, berarti engka koro kattai. Magi na de nasara ko tar ko lego-lego. Magi na ko dapurangnge. De nasara itu, de nasara. Pak de, engka metto koro. Satu. Yang kedua, engka jamaah, ya. Pole ke pattangnge, naseng nasaba alena de napogau wisengnge mapposi-posi bola, mate anakna kallolo. Le ipodai ko sampulolona, ipodai makkada, niga suroko, de muelo mabbaca-baca ri posi bola. Berarti iyaro solangi, iyaro saba solangi, saba de na, coba digare. Salame toni. Makanya, panritata riolo mai, mapposi bola. Ya? Mapposi bola tu riolo, tapi de mappaddua. De, magi nasaba iyaro panritata napassalangami punna bolae. Natarongi punna bolae supaya de nacappureng. Makkomiro cerita-ceritanna. De namelo ibaca. Iya motoro ni, apa paddoang nabaca Pu Imang. Sekali lagi, na engka posi bola, ipassalangami kasi punna bolae, supaya de nacappureng. Makkomiro. Apa dipata punna bola, engka kurase senna. Iya. Makanya salai. Lessei. Ya. Jamaah subuh rahimakumullah. Jadi ini yang pertama. Jadi ini yang pertama, akidata, tapakessing jolo. Ya. Mappalena-lena tallo ki sunna galung, mappalena-lena tallo ki sunna dara, ko meloi masenna paneng barelle. Ya. Ko pammulai to, maddumpu-dumpu palena tallo sunna dara. Atau ko meloi mappamula massangking, mappalena-lena tallo sunna galung. Ambe manenni ro. Apa engka tu kampong kuruntu. Ya, cabut kampongnya, aja tau kampongna. Okko naseng ustaz te, ko melo ki mappamula maggalung, musti loki jolo koro engka bola-bola nebbu, bola-bola biccu, ya, mappalena tallo, napa ki mappamula. Ya, engka nangka wettu iyaro naseng ambo'ku ustaz, tappa loi mabbatta-batta biri-biri pitau, na depa na pura tallo. Lisui, mappaddi limanna. Ipodangi ko sindonana kadeng. Makkada memang nggak dikasuro ko. Berarti engka metto ko na yakini. Lesse metto ni, lesse. Ya. Jamaah subuh rahimakumullah. Jadi ini yang pertama, musti pakessing iyaro, abe mana iyaro, abe mana iyaro senna boco-boco, tunu iyaro boco-boco ta. Iyaro linrunge, de gaga linrunge. Iya. De gaga kadde ko. Iya. Iyaro posi bola pajani, posi bola. Iya. Ini yang pertama. Yang kedua, musti dipakessingi. Iya, supaya tarima pakessiatta. Yang kedua, syariat. Aga syariat? Harus sicocok pi. Sicocok pi syariat pole ko nabitta. Ya, contoh sumpajangnge. Itu sumpajangnge Bapak Ibu, pertama wattunna. Jadi wattunna sumpajangnge, de nawedding dirubah. De nawedding. Magi iyaro syariat, iyaro syariat. Ya. Mattette ni iyaro. Loro, tette sikua, assara, magaribi, isya, sumakkoro. De nawedding dirubah iya. Uppanna dirubah berarti salah, bid'ah. Contoh, manu bila ko subui, tette 5, cakkaruddu mopaki, lopaki, lelu sedding. Magi ko tette 7 pi. Ele. Bara masalah sannangi. De nawedding rubah iyaro. Magaribi sak, magaribi, matakko mopaki pole galungi, matakko mopaki, lopaki istirahat, baik, undur-undur, tette 8 pi. De nawedding. Apa itu namanya syariat? Ya. Kemudian rakanna, loro, patang rakang, de nawedding. Anu bela, supaya mega-mega pala tambah-tambahi, pakan anak rakanna. De nawedding, de nawedding rubah iyaro. Itu namanya syariat. Ya. Ramalangnge. Ya. De nawedding makkedai, mani ko ramalangnge, ko metau lappa, mareppa raki mabburasa, mabbeppa, udah ki mabbalanca. Ai, kan iyaro sing amala tergantung niat. To, niat nami tonroi. Jaji melo memang na puasa ramalangnge, pertengahan nasi uleng Sya'ban. Di pertengahan uleng Sya'ban to, kada kunia kami memang puasa ramalang. Jadi 2 minggu matu ramalang, ya istirahat aja. Nala yolo to? Kada wala yolo iya. 2 minggu. De nawedding makkoro, Pak, syariat, ndak bisa dirubah. Atau ramalangnge, misalnya kita 20, kurang-kurangi nih, apa? 20, 25. De nawedding. Itu namanya syariat. Ya. Musti manre subuh ki sebelum subuh, lettu senna magaribi. Ya. Itu namanya syariat. Makanya Bapak Ibu, seperti peringatan Maulid, Isra Mi'raj, degaga hubunganna sibawa bid'ah. Degaga hubunganna. Ya. Magi, iyaro Maulid degaga aturanna. Tania syariat, iyaro tania syariat. Maulid, Rabiul Awal lettu Jumadil Akhir, magi, degaga wettunna. Degaga cara-carana. Kada iko maulid makkoi carana, makkoi degaga carana. Ini berarti itu tara kada syariat maulid tania syariat, tania ibadah, tania. Jadi degaga hubungan sibawa bid'ah. Itu saliweng peringatan maulid bid'ah. Nabi tidak pernah lakukan, sahabat tidak pernah lakukan. Maka itu bid'ah. Awe, bid'ah boleh kega. Degaga hubungan sibawa bid'ah ya roh. Jamaah, itu namanya syariat. Kemudian, yang ketiga, ini paling penting. Musti pakessingi. Iyanaritu apa? Muamalah. Ya. Aga si muamalah? Sumpajatta, apa, puasata, sekketta, hajitta. Iya ko maddupani, ya, lao ri rupa tauwe, muamalah hubungatta lao pada rupa tau, maddupani sumpajatta, maddupani puasata, berarti makessinnangnge akidata. Makessinnangnge paro nange keyakinanta, di kamana iyaro nange ro sana, to? Kemudian sesuai ni syariah e. Ipaddupani saliwenna ko senna ko tongatta, berarti tarimani tu pakkasiwiatta. Tapi narekko de'pa namaddupa, ai, berarti de'pa nitarima sempajatta, de'pa nitarima puasata. Iya. Magi? Okkoni matu he. Iya. Syariat, iya sipaddupai, ko mabbicara tasawuf ki, yasenni hakiki. To? Istilah muamalah, ipaddupani iyaro senna puasata, sumpajatta, hajitta, lao ri senna hubungatta pada rupa tau. Iyanaro diaseng ko tasawuf, ya, hakikinna. Ya, ipabbicara ogi makkada lise'na. Iyanna syariae, to? Lahiranna agamae. Syariat berarti lahiranna agamae. Kesalarna paitai, massumpajakki. Tettong, takabbere, ruku, ittidal, sujud, he. Lahiranna iye. Mappuasaki, ya. Monro, monro subuh, de tamanre minung, lettu senna magaribi. Ya, syariatna iyaro, oli'na iyaro, lahiranna iyaro. Hakikinna, lise'na ipaddupani. Iya ko maddupani lalenna tutungatta, hakikinna, ya, berarti iyanatu yakkattai pole ri pakkasiwiatta. Ya, makkeda gurutta senna, Pumakka, Pumakassar, iko bicara tasawuf ki, berarti akhlak tu irampe. Kedo-kedota, ya. Oke, sekarang saya kasih contoh. Kira-kira, Pak, ko utanaiki atau Ibu e, biasa gi kira-kira tapogau talliwa takko tapole galungnge, pallasso, ya, cakkaruddu toni. Kira-kira, Pak, biasa gi tama kamarae, massumpajang loro, dua rakanna tapogau? Apa? Apa? Kan de kata mitaki to, de kata, laleng kamarae de kata, de mitaki. Biasa gi kada, aja napatanraka dua rakanna. Biasa kira-kira makkoro? Eh? Yakin de nangka? To? Ya? Iya. Atau ibu-ibu e, tenai? Ibu? Biasa gi ramalang iye, mapallassoe, pada kaladdaki pole pasae, pole massappa dan sebagainya, mapalakadalaki. Biasa gi, Bu, tapogau, malaki iwae sikaca, tama kamarae, nappa tagoncing, nappa minung laleng. Biasa makkoro kira-kira? De nangka. Pakkutanaku. Magi, Pak, de tasarai massumpajang loroki dua rakanna. Ada tau mitaki tu e. Lalaki kamara itu leleta tu e. Magi de tasarai, Ibu, tama kamara minung. Nappa tagonci, de tau mitaki. Aga kira-kira bettuanna iya? Ah, aku ni. Jadi syariatna to? Patanraka di? Patanraka syariatna iyaro. Magi na de tamelo rubai dua rakanna pada tu mitaki. Syariatna puasae, mapparenni. Magi de tamelo minung laleng tu mitaki, syariatna iyaro. Kira-kira aga lise'na iyaro? Aga hakikinna iyaro? Berarti napagguruki maga iyaro? Sumpajangnge, nang iyaro. Berarti napagguruki? Ibu? De tamelo minung, berarti napagguruki puasae, maga? Napagguruki malempu. Toh? De tamelo rubai dua rakang apa? Nitaki Puang Allah Ta'ala. Nisse Puang Allah Ta'ala. Berarti napagguruki sumpajangnge malempu. Iya tu ampai qama, qimus shalah, qad qamatis shalah. Ese qama, tettong, berdiri. Yaseng berdiri, malempu. Kero? Kebicara tasawuf ke iye. De tu nakkada pogau sumpajangnge, de nakkada pogaui. Tettongengngi. Ta? Qimus shalah. De nakkada Puang Allah Ta'ala, apa? If'alus shalah. Pogau sumpajangnge, de. Akkadani, aqimus shalah. Tettongengngi. Ada tettongengngi, tettong. Malempu. Berarti sumpajangnge napagguruki malempu. Hakikinna, iya ko saliwenna pakatungetta, ya, sempajatta. Dena natamabbelle, dena natamakalasi, berarti engkani tu talolongeng hakikinna sempajangnge. Berarti tarima tu sempajatta. Tapi ko passumpajang, pabberejama, pappuasa, tapi dimoto pabballeanna, kalasi, ai. De, pa, dena massumpajang itu olahraga mi. Oke. Aga jas asso-asso tu massumpajangnge. Nalio kalasimmu, pabballeang, lolo palla'na, ko mallitere nakurangi, mabbali nalanggai. Ongkong kamana mopi ri jamaro, mabbaluki ilanggai, anu monyo matu kadaki makessing mopa, ya, siminggu ni ko eseki kada bale baru, ya, ikurangi litere. Ai, dena massumpajang ya tu. Dena mappuasa ya tu. Mapparemmi. Tapani. Contoh kedua. Ya. Kengku tu pura kengku tu saliwengnge kata-kata lu melli pao, potase. Cincina kan manre potase to. Iyaro ya, kata lu melli koro. Pa, kasi wita cellana to. Cella-cella wita jadi leppanna. Utanai pabbaluna, utanai. Ibu-ibu, kada tabe, Bu. Iya paota talai, matoamo talai. Matoamo. Kade matoa, matoa. Wih, lettu ka bola tu sepai mapute. Awe. Basana he. Massumpajangi, mappuasai, dena mappuasa, dena massumpajang, de. Tadi kalasimu tu. Iya betul, jadi engka tu rekamanna gurutta almarhum Kiai apa, Ketua MUI, Abdus Salam Latarabbi, ko melo ko mite sumpajanna tauwe, itai atau tonganna. Berarti iyaro sumpajangnge syariatna iyaro, laheranna iyaro. Iko melo ko missengi apa, hakikinna, itai senna sossona. Iya ko sikannani asossona sumpajanna, berarti tarimani tu. Tapi ko dena sikanna senna asossona sumpajanna, berarti ai, de'pa. De'pa. Nah, lu kalasinna tu. Contoh berikut. Aja namanya malam cerita, de'pa kah? Ya. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Syariatna iyaro? Mesti makkupi. Ya. Dena wedding kada, "Assalamualaikum warahmatullah." Dena wedding. Mesti syariatna salam ke kanan. Ya. Oke. Syariatna iyaro. Lahiranna iyaro. Aga hakikinna iyaro? Aga bettuanna iyaro? Ya? Napasalamako Puang Allah Ta'ala, namaseko Puang Allah Ta'ala. Dua. Ya? Napasalamako Puang Allah Ta'ala, namaseko Puang Allah Ta'ala. Coba nih, gare, kessinna tu. Ya, berarti illo dongeng manengngi tauwe salama. Eh, bali bola, eh, sebelah kanakku imonri, yolo sebelah kiriku. Napasalamako tu Puang, salama manekki tu. Namase manekki tu Puang Allah Ta'ala. Berarti passumpajangnge, ya, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, berarti itu passumpajangnge apa? Orang yang menebar kasih sayang. Ya, orang yang menebar keselamatan. Wih, kessinna tau. Jadi, ko massumpajang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Na sibombe-bombe bali bolana, sibombe silessurenna, ai, de nassumpajang iya tu. Pajai massumpajang, de nassumpajang. Olahraga mi iya tu. Aga jasa assalamualaikum na sibombe ko tu. Oke. Jamaah subuh rahimakumullah. Mappuasa. Oke, malupu kita. Bagaimana ini kita lapar, ipirasai lupu'na kasi anak tepeddi. Ya. Tepeddi kasi manre temmanre. Ini siulemmi. Pikir supaya kita ini berbagi. Ya. Saling berbagi. Sipampiangngi. Iko engka pappuasa naseng alena naliwa sekke'na, Ai, de' namappuasa iyatu. Nalabbirengngi nasse sokko'na dibanding nabbereang. Wih, sekke, Pak. Abbereang sokko'mu. Aja na massoi. Kata sekke'na. Bage-bage sokko'mu kutu, lagi bale bolamu. Ya? Au cedde' mi. Daripada moro bau muari massoi. Awe. Ya, la sekke. Ya. Jamaah subuh rahimakumullah. Penutup, dua kalimat. Ya. Pertama, adanna gurutta Doktor Yusuf Qaradawi. Ya, dia itu ulama besar, dia orang Mesir tapi tinggal di Qatar. Ada naseng. Oke. Sekali lagi, la qimata lil ibadah allati la tu'assir fin nafsi wal khuluq. De'gaga angke'na siddi pakkasiwiang ripapole. Narekko de' napakessingi, de' napengaruhi, de' napakessingi ampe kedota. Onnang ero, jadi sikanna tu napaonnang gurutta almarhum Kiai Sultan Rabbi, iko melo mete sempajanna tawi ita ya sessona. Iya lu tanre sempajanna. Iya lu naseng gurutta Sultan Rabbi. De'gaga, tidak ada nilai ibadah yang kita lakukan, salat, puasa, haji, umrah, mallolisu, ya. Wale napakessing ampe kedota, iya kalasi, iya pabballeang, iya napoji langnge balu-baluna, iya napoji lolo palla'na, iya na, de'gaga. Ya. Iya napoji sisala-sala. Berarti ai de'pa. Ini yang pertama. Yang kedua, ada gurutta Imam Ghazali. Ya, sikanna matu ada gurutta, ya, mana ya? Ada apa Imam Ghazali? Gare gurutta Imam Ghazali, asy-syari'atu bil haqiqah batilah. Sarea na de'gaga hakikinna, ya, de'gaga lise'na, batilah, berarti batal. Rusak. Batal. Batal syariae. Batal i syariah, rusak i, masolang i syariah. Ko de'gagai hakikinna. Wal haqiqatu bila syariah atilah. Na iya tosi pahakikie, na de'gaga syariatna, atilah, sia-siai. Bae, makessing yang kira-kira, bae, makessing ladde. Mabassa, malabo. Tapi, de' nengka kita la massempajang. Amo majjuma de' to, tapi bae, makessing ladde, malabo. Iya. Ya, iyaro, engka hakiki, makessing hakikinna iyaro. Tapi de'gaga syariatna. Ya? Esso-essona bae makessing je, apa, magala mabbere, magala kongka kuti, massumba kada almi kusesai. Tapi iya persoalanna pada kena sumpajang. Ah, salah toi. Sia-siai pappedecenna. Jaji, sibawapi. Sibawapi syariae, sibawa hakikie. Ati malaki, sibawapi olie, sibawa lise'na. Lise'na, sibawa oli'na. Kongka dua-dua, kongka dua-dua, makessing ni, apa, akidata, teppe'ta, engkani syariatna, engka toni hakikinna, iyanatu tanra ditarimani pakkasiwiatta, insya Allah. Demikian Bapak Ibu yang saya sampaikan, tak dapat kalau ada kata yang salah, ada kata yang keliru, mohon dimaafkan. Hadza wallahu wali taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan setiap ceramah hati pun terasa tenang.